We come from the only TV station that has advertised this show. Ha, bagambye TV kyeyalanze yokka. Sagala kuleeta ntalo wano. Oba manyi oli muzinyi wanika omukono okulale what? Bristol. Bristol. Oba manyi oli mukono wanika omukono what? DJ Massy, this tubakube tubawenereze. Five. Yeah. Mbarara, you've been good to us. King of the mic was full house, Mbarara. Mercy is paid extremely expensive to come to Mbarara. All we can say is Asante Sana Mwebare Mweona. Thank you so much, man. We come from the only TV station that has advertised this show. Omukono muwagire ki? Akulimba. Wanki? Akulimba. Side eno. Bagala kwolooza. Biteyo. Sikirasiyo. Boogera nnyo. Tandika. Abo bashamba shamba. Bafala fala. They got no money. Kulo DJ Mati. Ha, bagambye TV kyeyalanze yokka. Sagala kuleeta ntalo wano. Oba manyi oli muzinyi wanika omukono okulale what? Bristol. Bristol. Oba manyi oli mukono wanika omukono what? So, well, yes, yeah. So, ladies and gentlemen, abanyankole mwena mwebale munonga kwija tukwe. Abaganda bali aha mweterere mu ngaro. Simanyi oba abitegedde. Abaganda mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi. Muzze kukola ki? Wanki? Kubeera ba witness? Nga ki? Omunyankole akikuba mukuba akalulu ak'amaanyi nnyo tulabe. Omuganda nga wali okwanyako munyankole wanika omukono bw'oti nkulabe. Ii, Ndaba obwenzi obuli wano. Eh, Uncle Tayewa nkulamusizza nnyo ssebo, oli w'amaanyi nnyo. Nkaronda naronda ye omurungi orankunde nangwa naronda ishokye ryancweka mutwe kunamire ryaho omu kibuga marara areba kisiwe siwe namwe nase Mbarara, you've been good to us. King of the mic was full house, Mbarara. Mercy is paid extremely expensive to come to Mbarara. All we can say is Asante Sana Mwebare Mweona. Thank you so much, man. We come from the only TV station that has advertised this show.